1 Samuel bab 25. Selang beberapa waktu, wafatlah Samuel. Maka berhimpunlah semua orang Israel meratapinya sebelum memakamkannya di rumahnya di Rama. Setelah itu, Daud segera pergi ke gurun Paran. Di Maon, ada seorang lelaki yang mempunyai perusahaan di Karmel. Orang itu sangat kaya. Dia mempunyai 3.000 ekor domba dan 1.000 ekor kambing. Dia berada di Karmel pada waktu pengetaman bulu domba-dombanya. Nama lelaki itu Nabal dan nama istrinya Abigail. Wanita itu bijak dan cantik parasnya, manakala suaminya, seorang daripada Bani Kaleb itu, adalah kasar dan jahat kelakuannya. Di gurun itu, Daud mendengar kabar bahwa Nabal sedang mengetam bulu domba-dombanya. Lalu Daud mengutus 10 orang muda. Kepada orang muda itu, Daud berkata, "Pergilah ke Karmel dan temuilah Nabal. Tanyalah kabarnya atas namaku. Beginilah harus kamu katakan kepada orang yang hidup senang itu. Sejahteralah Tuan, sejahteralah keluarga Tuan, dan sejahteralah segala yang ada pada Tuan. Baru-baru ini kudengar kabar bahwa Tuan sedang mengadakan pengetaman bulu domba. Para gembala Tuan yang ada bersama-sama kami tidak pernah kami usik. Mereka pun tidak pernah kehilangan apa-apa selama mereka berada di Karmel. Tanyalah kepada para pembantu Tuan. Mereka tentu akan memberitahukan hal itu kepada Tuan. Oleh sebab itu mohon Tuan bermurah hati kepada orang muda ini, kerana kami datang pada hari perayaan. Sudilah kiranya Tuan memberikan apa yang ada pada Tuan kepada hamba-hambamu ini dan kepada anakmu Daud." Setelah orang muda suruhan Daud itu tiba, mereka menyampaikan kepada Nabal kata-kata itu atas nama Daud. Lalu mereka menunggu. Jawab Nabal kepada anak buah Daud, "Siapakah Daud itu? Siapakah anak Isai itu? Sekarang ini banyak hamba yang melarikan diri daripada tuan mereka. Masakan aku mengambil rotiku, airku, dan daging binatang yang telah kusembelih bagi para pengetam bulu dombaku, lalu memberikannya kepada kalangan yang tidak ku ketahui dari mana datangnya?" Maka pulanglah orang muda suruhan Daud itu. Setelah sampai, mereka menyampaikan kepadanya semua yang dikatakan Nabal itu. Maka kata Daud kepada anak buahnya, "Sandanglah pedang masing-masing." Lalu mereka menyandang pedang masing-masing, dan begitu juga Daud. Ada kira-kira 400 orang yang pergi mengikuti Daud, sementara 200 orang lainnya tinggal untuk menjaga barang-barang mereka. Akan tetapi, seorang pembantu memberitahu Abigail, istri Nabal, demikian, Daud mengirimkan beberapa orang utusan dari gurun untuk mengucapkan salam kepada Tuan kami. Tetapi Tuan memaki hamun mereka. Padahal orang itu sangat baik terhadap kami. Kami tidak diusik dan tidak kehilangan apa-apapun selama kami bergaul dengan mereka di padang. Bahkan, selama kami menggembala domba berdekatan dengan mereka, mereka seperti tembok pelindung bagi kami, baik malam maupun siang. Sekarang, fikirkanlah dan pertimbangkanlah apa yang harus Puan lakukan, kerana mereka telah merancang untuk mendatangkan kecederaan terhadap Tuan kami dan terhadap seluruh keluarganya. Tuan memang seorang yang berkelakuan jahat yang tidak dapat dibawa berbincang." Kemudian Abigail segera mengambil 200 ketul roti, 2 kantung kulit berisi air anggur, 5 ekor domba yang telah diolah, 5 sukatan berti bijirin, 100 buah kui kismis, dan 200 buah kui ara. Dimuatnya semua itu di atas beberapa ekor keldai. Katanya kepada para pembantunya, "Berjalanlah mendahului aku, nanti aku akan menyusul kamu." Akan tetapi, dia tidak memberitahukan hal itu kepada suaminya, Nabal. Dengan menunggangi keldainya, Abigail sedang berjalan menurun pinggiran gaung gunung, ketika tiba-tiba tampak Daud dan orangnya turun ke arahnya. Dia pun bertemu dengan mereka. Sebelumnya, Daud berkata, "Sia-sia sahaja aku menjaga segala milik orang ini di gurun, sehingga tidak ada suatu pun kepunyaannya yang hilang.
dia membalas kebaikanku dengan kejahatan. Sekiranya Allah menghukum musuh-musuh Daud, bahkan lebih lagi daripada itu, jika aku membiarkan hidup sampai pagi, seorang lelaki saja pun daripada semua yang ada padanya." Apabila Abigail melihat Daud, dia segera turun dari keledainya, lalu sujud di hadapan Daud dan memberi hormat. Dia bersujud di kaki Daud, lalu berkata, "Hamba sajalah, ya Tuanku, yang menanggung kesalahan itu. Perkenankanlah hambamu ini berbicara kepada Tuan. Dan sudilah kiranya Tuan mendengar kata-kata hambamu ini. Hamba mohon, janganlah Tuanku mengambil berat orang yang rendah akhlak itu, yaitu Nabal. Kerana sebagaimana namanya, memang demikianlah dia. Namanya Nabal, dan kebodohan ada padanya. Sesungguhnya hambamu ini tidak melihat orang muda yang diutus Tuanku itu. Sekarang ya Tuanku, demi Tuhan yang hidup, dan demi hidup Tuan yang dicegah Tuhan, untuk menumpahkan darah orang dan menuntut balas dengan tangan Tuan sendiri. Biarlah musuh-musuh Tuan dan orang yang mengikhtiarkan kejahatan terhadap Tuanku menjadi seperti Nabal. Biarlah pemberian ini yang dibawa hambamu bagi Tuanku diberikan kepada orang muda yang mengiringi Tuanku. Ampunkanlah kiranya kesalahan hambamu ini. Tuhan pasti membina sebuah keluarga yang teguh bagi Tuanku, kerana Tuanku berperang dalam peperangan Tuhan, dan kejahatan tidak akan didapati pada Tuan seumur hidup Tuan. Sekalipun manusia bangkit mengejar Tuan dan mengancam nyawa Tuan, nyawa Tuanku akan dibungkus dalam bungkusan hidup di bawah penjagaan Tuhan Allahmu. Sebaliknya, nyawa musuh-musuh Tuan akan dilontarkannya seperti dari dalam tarbil. Apabila Tuhan telah melakukan segala hal yang baik terhadap Tuan, selaras dengan yang difirmankannya mengenai Tuan, dan telah menetapkan Tuan sebagai pemimpin atas Israel, maka Tuan tidak akan tersandung atau berasa susah hati kerana hal ini, yaitu bahwa Tuan telah menumpahkan darah dengan tidak semena-mena atau menuntut balas bagi diri Tuanku sendiri. Apabila Tuhan berbuat baik terhadap Tuanku, ingatlah kepada hambamu ini." Kata Daud kepada Abigail, "Segala puji bagi Tuhan, Allah Israel. Dia telah mengutus engkau untuk menemui aku pada hari ini. Terpujilah kebijaksanaan kamu, dan terpujilah engkau yang pada hari ini mencegah aku pergi menumpahkan darah dan menuntut balas bagi diriku dengan tanganku sendiri. Demi Tuhan Allah Israel yang mencegah aku daripada mencederahkan engkau, jika engkau tidak segera datang menemui aku, pasti tidak ada seorang anak buah lelaki Nabal yang terselamat sewaktu fajar menyingsing." Lalu Daud menerima daripada tangan perempuan itu apa yang dibawanya untuk dia dan berkata kepadanya, "Pulanglah dengan selamat ke rumahmu. Lihatlah, aku telah mendengar kata-katamu dan mengabulkan permohonanmu." Sesampainya Abigail di tempat Nabal, tampak Nabal sedang mengadakan jamuan di rumahnya seperti jamuan seorang raja. Hatinya senang dan dia sangat mabuk. Oleh sebab itu, Abigail tidak bercerita sepatah kata pun kepadanya sampai fajar menyingsing. Pagi harinya, ketika pengaruh air anggur telah hilang daripada Nabal, istrinya menceritakan hal-hal itu kepadanya. Lalu terhentilah jantungnya di dalam dadanya, dan dia pun menjadi seperti batu. Kira-kira 10 hari kemudian, Tuhan menyerang Nabal sehingga dia mati. Apabila Daud mendengar bahwa Nabal sudah mati, berkatalah dia, "Segala puji bagi Tuhan yang telah membela aku dalam perkara penghinaan Nabal terhadap aku, dan yang telah mencegah hambanya daripada melakukan kejahatan. Tuhan telah melantun balik kejahatan Nabal kepada dirinya sendiri." Lalu Daud mengutus orang untuk berbicara dengan Abigail perihal maksud Daud melamar dia untuk menjadi istrinya. Anak buah Daud pun menemui Abigail di Karmel, lalu berkata kepadanya,
Daud mengutus kami kepada Puan untuk melamar Puan menjadi istrinya." Perempuan itu segera bersujud memberi hormat sambil berkata, "Sesungguhnya hambamu ini bersedia menjadi hamba pembasuh kaki anak buah tuanku." Abigail segera bersiap, lalu dia menunggang seekor keldai dengan diiringi 5 orang dayangnya. Dia mengekori para utusan Daud, lalu menjadi istrinya. Sebelumnya, Daud telah memperistri Ahinoam dari Yizriel. Jadi, kedua-dua orang wanita itu menjadi istrinya. Sementara itu, Mikal, anak perempuan Saul, istri Daud, telah diberikan Saul kepada Palti, anak Lais, yang berasal dari Galim itu. 1 Samuel bab 26. Orang Zif datang kepada Saul di Gibea dan berkata, "Bukankah Daud sedang menyembunyikan diri di Bukit Hakila yang terletak di sebelah timur Jesimon?" Maka Saul segera turun ke gurun Zif beserta 3.000 orang pilihan dari Israel untuk mencari Daud di gurun itu. Kemudian Saul berkemah di sisi jalan di Bukit Hakila berhadapan dengan gurun. Pada waktu itu, Daud masih berada di gurun itu. Namun, apabila diketahuinya bahwa Saul datang mengejarnya ke gurun itu, dia mengutus beberapa orang pengintip untuk memastikan memang Saul sudah datang. Lalu Daud pergi ke tempat Saul berkemah. Di sana, diamatinya tempat Saul dan Abner, anak Ner, panglima tenteranya, berbaring. Saul berbaring di tengah-tengah perkemahan, manakala bala tenteranya berkemah di sekelilingnya. Bertanyalah Daud kepada Ahimelek, orang Het, dan kepada Abisai anak Zeruya, saudara Yoab, "Siapakah yang mau turun bersama-samaku ke tempat Saul di perkemahan itu?" Jawab Abisai, "Hamba akan turun bersama dengan Tuan." Sesampainya Daud dan Abisai di tempat pasukan itu pada malam hari, tampaklah Saul berbaring tidur di tengah-tengah perkemahan. Tombaknya tertancap ke tanah berdekatan dengan kepalanya, sementara Abner dan seluruh pasukan berbaring di sekelilingnya. Kata Abisai kepada Daud, "Pada hari ini Allah telah menyerahkan musuh Tuan ke dalam tangan Tuan. Sekarang, biarlah hamba tancapkan dia ke tanah dengan tombak ini dengan sekali tikam sahaja. Tidak perlulah hamba menyerangnya 2 kali. Tetapi kata Daud kepada Abisai, "Jangan binasakan dia. Siapakah yang dapat mencederahkan orang yang dilantik Tuhan dan bebas daripada kesalahan?" Kata Daud lagi, "Demi Tuhan yang hidup, Tuhan sendirilah yang akan mengajar dia. Mungkin akan tiba ajalnya dan dia mati, atau dia ke medan perang lalu tumpas. Tuhan melarang aku membinasakan orang yang dilantik Tuhan. Sekarang kita akan mengambil sahaja tombak yang ada berdekatan dengan kepalanya, serta buyung air itu. Lalu kita pergi." Maka Daud mengambil tombak dan buyung air itu dari dekat kepala Saul, lalu mereka pergi. Tidak ada yang melihat, tidak ada yang mengetahui, dan tidak ada yang terjaga. Mereka semua tertidur, karena Tuhan membuat mereka tertidur dengan lelapnya. Kemudian Daud berjalan ke seberang, lalu berdiri di atas puncak bukit yang ada jarak yang jauh di antara mereka. Dari situ, Daud berseru kepada pasukan Saul dan kepada Abner, anak Ner. Katanya, "Tidakkah kau jawab aku, Abner?" Jawab Abner, "Siapa engkau yang berseru kepada raja?" Kata Daud kepada Abner, "Engkau lelaki, bukan? Siapakah yang seperti engkau antara orang Israel? Mengapakah engkau tidak mengawal baik-baik raja, yaitu tuanmu? Ada seorang daripada kalangan rakyat yang masuk untuk membinasakan tuanmu raja itu. Perbuatanmu itu tidak baik. Demi Tuhan yang hidup, kamu patut mati, karena kamu tidak mengawal tuanmu, orang yang dilantik Tuhan itu. Sekarang lihatlah, di manakah tombak raja dan buyung air yang ada berdekatan dengan kepalanya?" Saul mengenali suara Daud, lalu dia berkata, "Adakah itu suaramu, wahai anakku Daud?" Jawab Daud, "Suara hamba, ya tuanku raja." Katanya pula, "Mengapakah tuanku mengejar hambanya ini? Apakah yang telah hamba lakukan? Kejahatan apa yang ada di tangan hamba? Sekarang,
Sudilah tuanku raja mendengar kata-kata hambanya ini. Jika Tuhan yang menggerakkan tuanku untuk melawan hamba, biarlah dia menerima suatu persembahan. Tetapi jika itu manusia, terkutuklah mereka di hadapan Tuhan, kerana pada hari ini mereka menghalau hamba dengan berkata, "Pergilah, beribadatlah kepada Tuhan lain, sehingga hamba tidak mendapat bahagian dalam milik pusaka Tuhan." Sekarang, jangan biarkan darah hamba tertumpah ke bumi, jauh dari hadirat Tuhan. Sesungguhnya, Raja Israel keluar untuk mencari seekor hama sahaja, seperti orang memburu ayam hutan di gunung-gunungan. Kata Saul, Aku telah berdosa. Kembalilah, wahai anakku Daud. Aku tidak akan berbuat jahat lagi terhadap engkau. Kerana pada hari ini nyawaku berharga di matamu. Sesungguhnya aku telah bertindak bodoh dan aku telah membuat kesilapan besar. jawab Daud, Ini tombak raja. Suruhlah salah seorang anak muda menyeberang untuk mengambilnya. Tuhan akan membalas setiap orang menurut perbenaran dan kesetiaannya. Pada hari ini Tuhan telah menyerahkan tuanku ke dalam tangan hamba, tetapi hamba tidak mahu mencederahkan orang yang dilantik Tuhan. Sebagaimana nyawa tuanku berharga di mataku pada hari ini, semoga jugalah nyawa hamba di mata Tuhan. Semoganya dia melepaskan hamba daripada segala kesengsaraan. kata Saul kepada Daud, Semoga engkau diberkati, wahai anakku Daud. Engkau akan melakukan banyak hal dan pasti berjaya. Daud pun meneruskan perjalanannya, manakala Saul pulang ke tempatnya. 1 Samuel bab 27. Terfikirlah Daud dalam hatinya, Bagaimanapun juga pada suatu hari aku akan binasa di tangan Saul. Oleh itu tidak ada yang lebih baik bagiku selain berlari dan menyelinap ke negeri orang Filistin. Tatkala itu tentunya Saul tiada harapan untuk mencari aku lagi di seluruh daerah Israel, dan akan terlepaslah aku daripada tangannya. bersiap-siaplah Daud. Lalu bersama-sama 600 orangnya, Daud segera menyeberang ke daerah Akis, anak Maok, Raja Gad. Maka menetaplah Daud berserta anak buahnya serta keluarga masing-masing dengan Akis di Gad. Daud dengan kedua-dua orang istrinya, yakni Ahinoam, perempuan Yizriel, dan Abigail, bekas istri Nabal, perempuan Karmel itu. Ketika dikabarkan kepada Saul bahwa Daud telah melarikan diri ke Gad, dia tidak berusaha mencarinya lagi. Daud berkata kepada Akis, Jika tuanku berkenan pada hamba, berilah hamba tempat di salah sebuah kota di padang, supaya hamba dapat tinggal di sana. Mengapakah hambamu ini harus tinggal bersama-sama tuanku di kota kerajaan? Maka pada hari itu, Akis mengurniakan Ziklag kepadanya. Itulah sebabnya Ziklag menjadi milik raja-raja Yehuda sampai hari ini. Selama 1 tahun 4 bulan, tinggallah Daud di daerah orang Filistin itu. Maka Daud dan para pahlawannya bergerak maju dan menyerbu orang Gesur, orang Girzi, dan orang Amalek. Kerana orang itu memang penduduk asal negeri itu yang membentang dari Telam ke arah Syur sampai tanah Mesir. Apabila Daud memusnahkan negeri itu, tiada seorang pun yang dibiarkannya hidup, baik lelaki maupun perempuan. Dia menjarah domba, lembu, keldai, unta, dan pakaian. Kemudian pulanglah dia semula kepada Akis. Jika Akis bertanya, Di manakah kamu menyerbu pada hari ini? Maka jawab Daud, Di tanah Negeb orang Yehuda, atau di tanah Negeb orang Yirahmeel, atau di tanah Negeb orang Keni. Daud tidak membiarkan seorang pun hidup, baik lelaki maupun perempuan, untuk dibawa ke Gad, kerana fikirnya, Jangan-jangan mereka mengkabarkan tentang kami dengan berkata, Beginilah dilakukan Daud. itulah kebiasaannya selama dia menetap di daerah orang Filistin. Tetapi Akis mempercayai Daud, kerana fikirnya,
tentulah dia telah membuat diri dibenci dalam kalangan bangsanya orang Israel. Oleh itu, dia akan menjadi hambaku buat selama-lamanya.